Perdida en el casco antiguo de Italia, mi curiosidad me llevó a un pozo centenario. A pesar del inmenso secreto y misterio que lo rodeaba, me sentí atraído por su siniestra presencia. Allí se encontraba, casi en completa oscuridad, un charco de agua estancado que susurraba historias de horrores olvidados. Cayó la noche mientras contemplaba profundamente las sombras del pozo arcaico, esperando una señal que alteraría para siempre mi vida. A medida que el tiempo giraba con los débiles ecos, la atmósfera se cargó de una presencia espeluznante. Los fascinantes susurros del pozo sincronizados con la melodía temblorosa del viento helado. Di un paso adelante y un clamor repentino me sacudió, como si el pozo acabara de tragarse su propio eco. Mi corazón corría con incertidumbre y sentí como si la oscuridad dentro del pozo fuera testigo de cada uno de mis movimientos. El sudor manchaba en mi frente en el aire fresco de la noche, y mi mano temblaba al extender la mano para tocar la piedra envejecida. Pero antes de que mis dedos pudieran hacer contacto, una ola helada de terror se apoderó de mí, paralizando mi cuerpo y mi mente. El pozo siguió pulsando con una energía insondable, obligándome a acercarme más, casi como si participara en sus silenciosos secretos. Un faro inactivo de una época antigua, su oscuridad se había tragado las historias de quienes se atrevían a sacar agua de sus profundidades. Un torbellino de recuerdos olvidados lamió en los bordes de mi conciencia. La gente del pueblo había hablado hace mucho tiempo de una maldición que cayó sobre aquellos que encontraron este pozo, limpiando la pizarra de su pasado. Y mientras contemplaba el abismo, sentí que las riendas de la realidad se aflojaban. De repente, una ola de risa diabólica surgió de las profundidades del pozo, resonando en el laberinto de mi mente. Oscuros zarcillos de miedo se deslizaron en mi ser, envolviéndome en una siniestra sinfonía de locura. Me alejé tambaleándome del pozo maldito, pero la risa desafortunada me siguió, imbuyendo la oscuridad de su presencia inquietante. El pánico se apoderó de mí, amenazando con excluirme de mis sentidos, y sentí que el sudario de viejos pecados me soplaba en el cuello. Los espíritus atormentados de aquellos olvidados hicieron eco de su lamento a través del pozo, atrapados en un limbo de sufrimiento eterno. Podía sentir su existencia insatisfecha a centímetros de la mía, anhelando que mi energía alimentara su malestar. Las entidades nocturnas invadieron mi conciencia, arrastrándome más profundamente a abismo interminable de su angustia. Me tambaleé al borde de la locura, mi mente inundada de ecos dolorosos y desgarradoras historias de vidas olvidadas enredadas con el enigma del pozo. Jadeando en busca de aire, mi cordura vaciló como una vela en el viento, vulnerable y parpadeante, a punto de apagarse. El aire de la noche estaba cargado de una sensación de malicia, y la distancia entre el pozo y mi frágil existencia se desvaneció en nada. Desde el pozo comenzó a formarse una figura, sumergida en las turbias profundidades del agua mientras su mirada inquietante perforaba mi esencia. No fue del todo humano, era un rostro de desesperación y tormento, palpitando con la energía de 1000 espíritus inquietos. Podía sentir su toque frío rozando los bordes de mi mente, desplegando un cuadro de paisajes aterradores que estaban deformados por un temor inimaginable. La figura era un presagio de la maldición del pozo, un verdugo de cordura y un guardián del tormento embotellado dentro de sus confines. Una tempestad de desesperación surgió dentro de mí cuando la figura emergió del agua turbia, ahora con una sonrisa inquietante que dejaba al descubierto una hilera de dientes inhumanos y relucientes. Mi pulso corría a medida que el ser desfigurado me acercaba, ofreciendo una percepción miope de una existencia más allá de la comprensión mortal. La bestia abrió su garganta de una manera casi sobrenatural, emanando un sonido que apenas se podía percibir pero que se podía sentir agudamente. Me llamó una pausa hipnótica que me ordenó sacrificar mis ataduras terrenales y abrazar el atractivo antagónico de reinos inexplorados. Un grito ensordecedor rompió el silencio, y la bestia se retorció violentamente, como si fuera repelida por la santidad de mi existencia mortal. Una ola de alivio me invadió, pero el santuario de seguridad fue fugaz, porque la bestia acababa de avivar las brasas del terror dentro de mí. Los zarcillos de miedo se enrollaban alrededor de mi ser mientras una repentina tempestad envolvía el pozo. Fui asediado por entidades espectrales que luchaban por liberarse de su antigua prisión. La línea entre la realidad y la fantasmagoría se desdibujó mientras los horribles rostros bailaban en la luz parpadeante de la lámpara. La melodía maliciosa del pozo se hacía más fuerte con cada momento que pasaba, empujándome al precipicio del olvido. Esta no fue solo otra historia inquietante, sino un evento grabado en el tejido de mi existencia, un testimonio de horrores que todavía resonaban dentro de mi psique destrozada. Al retirarme del ataque de fuerzas malévolas, sentí una oleada de esperanza. Un repentino estallido de luz iluminó el pozo, exponiendo el horror que ocultaba. No fue solo un espectáculo espantoso, sino un caos de sufrimiento que persiguió cada momento de mi vigilia, una cicatriz indeleble en la realidad misma. La perturbación sobrenatural disminuyó y la calma volvió a la noche.
Me alejé temblando, orando por el amanecer para desterrar a los demonios persistentes de la oscuridad. Cuando me fui, un voto espeluznante se filtró en las sombras, provocado por los susurros y miedos que ahora eran una parte inextricable de mí. El pozo se alzaba en medio de la oscuridad que lo abrazaba, un monumento a la desesperación interminable. Escondida debajo de su tranquila fachada había una caja de Pandora de dolor perenne, un vórtice que podía tragarse la voluntad más fuerte, y mutarla en un pozo negro de desolación y aflicción. Han pasado años desde aquella noche desgarradora, pero aún persiste la malevolencia del pozo, una nube que se cernía sobre mi vida, imperceptible pero omnipresente. Los susurros silenciosos que se escuchan en el pozo, el toque de sus habitantes espectrales, son todos recordatorios de mi siniestra conexión con el pozo del olvido. He silenciado los ecos del pozo dentro de mi mente, los he encerrado profundamente dentro de los huecos de mi conciencia. Pero nunca se desvanecerán por completo, nunca me permitirán olvidar el terror que experimenté en el pozo del olvido. Comparto esta historia no para invocar el pavor y la desesperación, sino para advertir a quienes se atreven a buscar la verdad. Porque cada respuesta conlleva un riesgo, y el pozo del olvido es prueba del terror inimaginable que acecha para consumir a quienes buscan curiosidades que es mejor dejar en el reino de lo desconocido. Las lecciones de esa noche siniestra están grabadas en los anales de mi existencia. Soy una fortaleza de conocimiento y experiencia, atenuada por una profunda comprensión de las frágiles fronteras que nos separan de lo desconocido. Y aunque el pozo del olvido todavía ocupa un lugar preponderante en mi pasado, nunca gobernará mi futuro. Si alguna vez te sientes atraído por el llamado infernal del pozo, recuerda este cuento. Resiste la atracción del enigma. Deja que sus secretos duerman. Porque la verdad que contiene puede liberaros de las cadenas de la ignorancia y el miedo, o puede ataros en una eternidad de pesadillas inquietantes. Acurrucado en la seguridad del dominio de la luz, reflexiono sobre aquella noche, sobre los errores y recelos que me llevaron al pozo. Envuelto en el manto de mis cicatrices, me prometo que el pozo del olvido nunca me robará un futuro, sino que servirá como guardián de las sombras que siempre perduran. Cuando amanece, destrozando los restos de la noche, una sensación de resolución se apodera de mí. Bañada en el tono dorado del sol, mi alma encuentra consuelo, emprendiendo un camino iluminado por la sabiduría y nacido del terror. El pozo puede permanecer inactivo, pero sus susurros nunca se quedarán en silencio. Quizás te preguntes si vivo con miedo constante, atrapado en un agarre paralizante, atormentado por pesadillas recurrentes. Y simplemente sonrío, porque una vida impregnada de restos del pozo me ha enseñado una lección indispensable. El miedo es solo una emoción, el coraje es la esencia de la supervivencia. Entonces, mientras estoy en los ecos del pozo, su oscuridad insuperable luchando por invadir mi reino bañado por la luz del sol, me deleito con la tranquilidad de mi espíritu invencible, inquebrantable a los pestilentes zarcillos del miedo. El pozo del olvido no es más que un capítulo en la extensión ilimitada de mi vida, un testimonio de mi fuerza y perseverancia.